Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija Yena panji Nanga ngani zonyatisa sikulijani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta wazuga panji Nanga hata mzile diyo kukulijani Oh kulinji Tikudalila inu Kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chirugugo chuyena panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuka paji nanga hata mzile diyo kukulijani kulinji tikudalila inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilo kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilo kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji tikulandireni ku programu ya otsiriza sabata ino ya kulinji kuchokera kuno ku Warisia Times. Dzina langa ndi Elvis Howahowa. Tili pano tsopano tikambirane nkhani zokhudza bank levy, nchichewa tikuzongoti msonkho mmene anthu akumakhomedwa m'mabankimu pakachitika matransaction. Tofuna timve bwinobwino kuti nkhani imeneyi kodi ikuyenda motani. Ndi alendo athu tikhale ndi Awilma Chalulu ochokera ku bungwe lija la Malawi Revenue Authority amene kuchama amatolera komanso kukhometsa misonkho. Tikhale ndi
Marvin Banda olankhulirapo pa nkhani zachuma komanso Wanda Msisia amene timagwira naye ntchito kuno ku Times amene athandizenso kusanthula nkhani imeneyi fo yeso naye wakhudzidwa kwambiri wate wakhudzidwa kwambiri Wanda tiyambe alendo athu palaidi pa awiwu machalulu komanso Marvin Banda tiyambe achalulu mawu abwino tikulandireni ku programu ya lero yakulinji zikomo kwambiri inunso mawu abwino ndiponso mawu abwino kwa onse omvera Abanda mawu abwino tikulandirenso ku programu ya lero ya kulinji Abanda mukundimva aya amene ndithu hello Abanda mukundimva eti ndapapa ndayamba kukumva silimakumva chabwino ma network tikulandireni ku programu ya kulinji mawu abwino zikomo kwambiri mafuna ndingopereka mwayi kwa iweyo komanso bwana ndevu za mwayi awiwu manji amalo onse mena akutimvera kwina kuli konseko zikomo komanso Wanda tikulandireni ku programu ya kulinji ndathokoza ndithu aho zikomo tiyambe ndi achalulu tatifotokozerani nkhani ya ma bank levy tingoti ndalama zimene umadula anthu pakachitika ma transaction electronically m'mabankimu komanso zimene zakhudzokera nkhale kumipamba ndi kwina nkwinaku mbiri ya nkhani imeneyi kapena kuti levy imeneyi ndi yotani zikomo kwambiri ndingolongosola kuti palibe levy imeneyi pamtenene kuti msonkho tikanena kuti pama transaction amene akuchitika ku banki na bank transfer monga tikudziwa boma lili ndi udindo okuti limayenera kuti litolere msonkho and msonkhowo umayenera kutolera kwa anthu amene akupanga according to malamulo a dziko kuti atolere msonkho. Msonkho umenewu unakhazikitsidwa pa 31 December 2025. So msonkho umenewu ukukhuza anthu amene akhala kuti ali ndi mabank account and ali ndi mabank account akupanga transfer ndalama kuchoka ku account ina kupita ina kupanga so transfer account ina ikakhala yawo kupita so ku account. So chiwachitika pa transaction ina iliyonse ndiye msonkho umenewu tinganena kuti umachaja pa transaction iliyonse 0.05%. ndiye mwina ndipereke chitsanzo kusonyeza kuti ngati munthu ukutumiza for example 100,000 ndiye kuti tikapanga apply 0.05% kusonyeza kuti transaction imeneyo ndi kuti ikudula 50 kwacha 100,000 titi imene 50 kwacha. Ukakhala kuti ukutumiza 10,000 ndiye kuti izikudula 5 kwacha. Ndiyeso palinso malevy ena amene anakhazikitsidwa ukamatumizana so tikamati mpamba kapena Airtel Money koma levy imeneyi ndiyo ma transaction akamena 100,000 kwacha. Ndiye kusonyeza kuti malevy amene wawa kukhuza tingati mpamba ndi Airtel Money imene ya mobile ya banki ndiye kuti ikukhuza mabanki na onse ukamapanga transact. Chabwino summary ndinganene kuti ndi choncho ndipo zinayamba pa 31 December then kono muna ndi anthu akuona kuti muna malevy wako akudulidwa chifukwa kuti lamulo limakhazikitsidwa pa 31 December. Chabwino ndi cholinga cha malevy amene wanjani mina sinamve kapena ingofotokozaniso cholinga chake chani? Cholinga ndimene ndanenelamo kuti boma likufuna kuti litolere msonkho ndi boma likatolera msonkho ndiye kuti likhala kuti likuyendesa zitukuko zosiyana-siyana zimene amayenera kuyendesedwa monga ngati kulipira kuphunzitsa madokotala kumanga misewu kuti ndi zina ndi zotero. Ndichoncho boma linakhazikitsa msonkho imeneyi kusonyeza kuti lipeze misonkho kuti izipanga zitukuko zosiyana-siyana. Choncho lili limakhala kuti ndi lamulo mene zimakhalira kutolera mene amakhazikitsira malamulo zimadusa ku parliament ndi boma kuti boma lithe kukhala ndi ndalama zokwanira zoyendesera zitukuko zosiyana-siyana. Chabwino
timve kwa Wanda Msisha tisanapite kwa Marvin pano. Wanda, nkhani imene iweyo uyiona motani ya maleve? Mwina ndisananene tinene kuti tinayesesa kuti tikhaleso ndi mbali ya mabanki chifukwa nangasi kukhuza kwambiri ma financial institutions kuli mobile money komanso anzathu amabankiwa timapempha kuti tikhale ndi amabanki komanso tikhale ndi Reserve Bank ngati regulator wa ma financial institutions komano talephera kukhala nawo program ya lero alonjeza kuti mwina mbali yawoyo tisakhazikike kwambiri kuti enake azakhalepo sabata ya mawa kuti azafotokoze. So ndimafuna ndinene pamenepo mosanayikirepo chifukwa zimakhala bwino kuti ene akewo akhalepo chifukwa chimene mwina atafotokoza amene afotokozera amayi uyo mamu chimene anthu ambiri akumakhala nacho nkhawa ndicho kuti number 1 ayamba kudula mu chaka cha 2026 ndi akumadula ma transactions ena amene munthu mwina unayo wala kuti udachita transaction inache ndi umangozindikira ano kuti chani mwina pasiku paja dula tikanakhala kuti tinali pa platform ndikukhulupirira kuti bwezali overwhelmed ndi mafunso kodi indeiti no kumano nangasi mangobwera simayankhana ndi ma messages aja posachedwa apa akhala atumizaso mauthenga ena omakukonzekeresana kuti Elvis tikhairi kudula be sitinathane nanu tidakachita nanube chifukwa chokuti ndekuti zikutanthauzabe kuti sanamalize ndekuti they are trying to bridge gap yomwe yakhalapo atakhazikisa msonkho ndi pamene mabanks wayamba akudula chifukwa choti zikuyenera kuti zigwirizane ndi siku limene linayamba misonkho. I think chimene chocho chipwirikiti chimene chocho ndi chimene chikumakhala ngati chikulipo komanso pa nthawi imene tukhala ngati kuti ngati dziko komanso mayiko tikunena kuti tikhale ndi financial inclusion kuti mwina tisamagwirise ntchito kwambiri ndalama za mapepalazi cashless komanso tizigwirisa ntchito ma digital platforms kuti tizilipira kuzera umene koko anthu ena akhalapo ndi nkhawa kuti yes we understand cholinga cha misonkho komano tikaonanso mbali yofuna kuti tiapange anthu aliyense azitenga nawo gawo munkhani za ndalamazi pogwisa ntchito zimenezizi kuti zikhuza bwanjiso lingaliro limene lili ine ndithakupasani chitsanzo anthu akhala pansi kumawerengera kuti ndikapanga transfer ikakhala yochepayo ndalama manena ngati zisanzo zimene apereka mayi uma apereka zisanzo za ndalama ing'ono komano tikayikankha kwambiri ndalamayo if you say for example if you transferring 50 million muona kuti iyayi ndithu kansonko kondikakakulu ndi munthu amakhala kuganizira kuti kuti mwachitsanzo ntakapanga withdraw ku banki kuja ngati cash ndikuyenda nayo kangoyipangaso deposit ku account kuja ndipezeka kuti ndaseva mwachitsanzo 200,000 now zimene zonzo tikamayiunikira nkhaniyi yes tikhaso tukambirana zimene zonzo kuti zikhala ndi ma implications anji pamene anthu akuganiza kuti kuti ndalamayi tizigawana be misonkho paliponse so I think ine ndiyambe choncho komanso ndinene Elvis kuti mayi wema anapempha kuti mwina titalola kuti achoke by chama 20% amene wacho ndi 18% ndeti tingobwereranso kwa iwowo kunena kuti anthutu ndi akudandaula kuti zaonjeza pang'ono ma message pang'ono atidula pali njira zotani zofuna kuonetsetsa kuti mwina zinthuzi sizikukhalanso chipinjo kwa anthu mayichalo? Amene ndafotokozera koyambirira kuti sonko mene unakhazikitsidwa pa 1 ndi amene wanangotoledwaso kuti mwina chimene chinachitikado nchokuti mabankiwo pamapoti palibe kuti mnanga wanthu mabankiwo ndokuti amayenera kuti asatire lamulo kuti msonkho umene umayenera kudulidwawo uperekedwedi kuboma amene zimayenera kukhalira sonko mina ndiliponono pano pamwena mamessage akutimuka kwambiri zisenza tisinotanda akuchokera zambuyo koma ndikhulupirira kuti mina akakhazikitsa masystem bwinobwino mina zimene zizikupa kuti zinazizi zipanjika in real time mina ndingalongesere mwachiduri lonse kuti mina kapena pakakhala akakhazikitsa system kuti mina ithako zizidula ithako mweyo kuti antasamayendera mamessage ambiri. Tathokozatu mayi Chalulu chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji. Tsiku labwino kumeneko.
zikomo kwambiri nonso tsiku labwino. tipite kwa abanda tsopano mwakhala mukudikirira kwa nthawi yayitali tiyambe kaye ndi position yanu pa nkhani ya mabank levy ngati economist ndofunikira bwanji ndi mmene munachitira maphunziro anu nanga m'maiko ena zilipo zimenezi kapena kunoko basi tafika papena pache? Elvis zikomo kwambiri ofusa limenelo ine kwa ine kunali kumvetsera kaye kwa mayi wuma wanji wozitsataso zimenezi komano kwa ineyo mine ndimazionera ngati economist ndikuona kuti ma-charges amene wawa sikuti ndiwoipa komano mwina amene tingakhale apapa kuti anthu akudandaula nacho ndi timati perception kuti zinthu zisabwera bwanji komanso sizinakambidwe bwino bwino momvetsetseka which is also point imene anayi kamba wanda chifukwa chinthu chachikulu pa tax compliance kapena kutsatira kalipitidwe ka msonkho ndichoti anthu amvetsetse msonkho kuti kuchokera patipo msonkho kupita kuti chifukwa anthu ambiri akafusidwa akuona ngati banki imene kumadwera msonkho banki sikudwera msonkho komena kudwidwa ndi boma banki ikungotolera chabe msonkho so zinthu ngati zimene zonse zinafunika zibwere poyera koyambirira kuja kwafotokozera Malawi kuti zikhala bwanji komanso chinthu china imene ananenaso wanda imene ichomvetsa chisoni chokuti aini wakewo palibepo pano kuti afotokoze bwinobwino komano faso mwinaso information ina tilibe yokuti anayamba mwansanga ndi ndani komanso zinayambidwa litiro chifukwa ndi mmene tiyenera kukhalira ndondomeko zimayenera kuyambira mwachangu chifukwa boma lije likapanga announcement komayenera kukhale maprocedure okuti ayenera kupanga kuyambika pompopompo kuti zinthu zichitike komanso zikamachitika opanga implement wamayenera kuyang'ana Amalawi. Now tikamayang'ana on a regional level zimene zizi kumayiko ena zilipo chifukwa chokuti as much as tikufuna tipange digital inclusion which is chinthu chetu kupanga ena tiyenera kuyang'anaso kuti kodi popanga digital inclusion kupanga maintain formality. Now formality imabwera popanga digital inclusion kufuna kuti isonkhoyi msonkho tingoti mulingo wa msonkho alivina waliya msonkho ukule which is why tikuona sikuti tinapita soko ajina mobile money yake. Now tikamayang'ana impact by economy tiziyang'ana mwezi tuzina ineyo chinandi dandaulisha kwambiri pa msonkho mine ndio kuti popanga implement msonkho tikamayang'ana currency supply tikuona kuti ndalama zambiri komanso tikamayang'ana ndalama mine zili ku banki kapena ndalama mine zili panja pa banki zili panja pa banki ni zambiri kwambiri about more than 3 times the amount mene zili ku formal system which means kuti tingateku mwalo mobile sasa formality ja tingateku kukuzaso ma black market transaction pati kamati ndalama zili kunja kwa system tukulantha kuti ndalama zimene zili manyumba mwantu zili mu zinthu zokuti sisi bangidwa control ndi maujes a monetary policy so olo tikapanga zimene zizi nthawi zina tizimakhaso ndika design effect tikayang'ana ku fiscal policy kuti kutolera kwa msonkho umene kuthandika bwanji ndi chinthu yofunika kukumbukira kuti ngati dziko tili munyengo chakuti tabwereka ngongole yambiri kwambiri kuti olo amati tikagawana dziko unaliyesa amakhala ndi over 800,000 ya ngongole ndamayo ndi ambiri. Now popanga zijazi timati ma austerity measures aja si expenditure control chabe yayi kuliso timayang'ana sombalina ya revenue collection tikamayuza iche timati makilian kapena ya America menana abwelesa kuchoka ku Germany so imene iyi imayang'ana so kumene kuti anthu tutulolere msonkho komano fuso kwa aboma ndingafuza kufusa kuti popanga zimene zizi amayang'ana timati last analysis kuti msonkho umene tikaubweresa pa anthu impact yake ikhaladi ya positive chifukwa ukumbukira fuso labwino abanda nkhani ndiyo mati 0.05% ithandize chani government ikuoneka kuti desperate kuti basi misonkho titolere paliponse sizikusandukanso burden wa Malawi. Nimene ndimafuna ndifotokozere chifukwa kuti the issue here also chifukwa tikamayang'ana rhetoric imene anapereka anduna
popereka ujeni imene ananena kuti chifukwa chokuti maiko enawa tikuchitika chimozimozi ndefeso tiyenera kuikaso timisonkho ngati community komano which is very surprising chifukwa kuti tikayang'ana economy yathu ili maiko enawa ikupanga function mofanana tikayang'ana ujeni ma-consumers mene amafunika chithandizo ndi kwinako tofanana tikayang'ana anthu mene amayuza zinthu ngati ma-mobile money izizi ivanena kuti kunachileka kafukufuku 2024 zikuonesa kuti mabanki aja amaluza ma-customers ma-mobile services kodi ma-mobile services ndochipa zikafuna kutumiza ndalama kwa agogo zimakhala zochipa komano panopo kobwesa live imene iyi zibwesa timati transaction cost amakula which means anthu aja atawa kumeneko yeah so tax ujeni kuti msonkho uja kumatha kukhala ka initial positive impact komano kwina kuzabezekodi zinthu zayamba kuthika kapena msonkho zakwera soka nthawi kina kali kuti anthu aja nthawi inake amazafudikabe kuti azolowere kuti msonkho ulipo mwina sukuchosedwa tiyeni tingoupomira tipitikayi kwa wanda tukese ufuna tiyemanga pa nkhani imene kuti anthu athawa atu kumeneko zona nchifukwa chake ndinanena kuyambira kunja kuti financial inclusion tokhafe tikunena kuti let's go cashless tisamakhale kumayenda munthu ndi zindalama nthumba ukafuna kulipira zinthu chifukwa kumbukire kuti apart from kupanga transfer mwina ndalama kuchoka banki kupita banki ku banki yomweyo komanso kamagula kugwisa ntchito plastic ndalama mwina kadi yako yumadulaso in short ndiye kuti ndi ma transactions amene akuchitika on digital platforms kuphatikizapo kuma mobile monies so imene yoyo definitely imene nakuuza muja anthu akhala pansi omawerengera tikayinena 0.05% Elvis usaiderere ukaphatikiza anthu ama customer amene akupanga zimenezo on daily basis that's some serious money komanso anthu ena amatumizana ndalama zikulu nakupasa chisanzo kuti if you're talking in millions maybe you want to transfer 100 million that's a lot of money that somebody will be thinking kuti imene iyi ningoisuntha choncho ndilowe internet banking and just move it like that kapena I can go into my bank withdraw ndukayipanga so physically deposit elsewhere ndikuthawa kamene koko and why would people want to do that because sometimes imene anenena so even Melvin kuti nthawi anthu apasidwa nthawi yokwanira kwafotokozera kwachita prepare number 1 number 2 even pamene because nkhani idabweratu pa midterm budget ndamwana 25-26 yes mena mapanga midterm actually tisanalowe no iyi budget imeto kambirana pano pamene padabwera introduction ya misonkho ya pa ma transactions amene wawo komano zomwe zija zokuti I think nkhani inabwera mabanki mina asanakonzeke ndikuchita ineyo speculated chifukwa tizakhala nawo that's why tikuona kuti ma transactions ena kuchajidwa later I think they had to go into their systems to make sure kuti ma systems awo achazichaja mezi kuchitika panopa I think my current transaction pompo ukangopanga tatata ndikuti mandela mwina mauthenga awiri yamene watumiza ndalama ija ndi msonkho ache komano zambuyozi azichaja bwino nzimene anthu akumakhala zonkhawa kuti ife ubwe daiwala so transaction imene akuchaja nipo yes sindikuziziwa experience yenu ndi mwaziwa kuti nthawi inake zimabwera kambiri andiso pena umazapezeka kuti ambaso kubweza ma 50 kwa chena kukubwezera akuitsa tinaona banki ina sindichula dzina inaika uthenga pa Facebook yes kuti apena pake zinahanga tizasokonekera tipepese chifukwa mafunano ati reserve bank aja kuti abwere kuti customer waiwala some of the transactions zimene ukudulidwa kuti ngaduli ndi nkhawa upita kuti fine naisira kupita ku banki kwanga ukafusa and I must be honest sindinathandizidwe mokwanira bwino sinakhutitsidwe anangonuza ndimene tuboma lapangira so we push it to government and say kuti if as a bank we are under obligation to follow this if we don't do this yes kulizilango zikulu zimene reserve bank iti menye nazo fanya kati mapemphaso reserve bank ajota abwera kuti kodi customer angati waiwala some of the transactions tikupirire bwanji mabanki yakuti all these transactions that are being charged in arrears kuti idapanga kale ndi wolondoladi pamene iwe you don't have a line of sight of my transactions amene wo ni mati mwina ine ndilowepo choncho pamene tupitiriza nkhani chabwino Melvin tibwere kwa unakamba nkhani yabwino nkhani yofunikira kwambiri yokhudza anthu amene ali ndi ma account ku mabanki ndikuyerekeza ndi mmene zili ma economy mwina kumalawi kuno chithunzithunzi chimaoneka motani ndikunena kuti unakamba nkhani ina fundo ina yokhudza anthu amene ali ndi ma account m'mabanki
kuti kumalawi kuno ndi maiko ena nzikuene khala zosiyana, so benefit yake mwina sitingati kuimecha bwinobwino boma ikanatha kufotokoza. Kumalawi kuno kwa anthu amene ali banked ndi ochuluka bwanji? We don't need specific figures koma mwina kungopenekera kuti ambiri ali banking sector kapena ali outside. Ayi, anthu ambiri kwambiri ali panja pa bank. Chifukwa kupereka assumption yokuti anthu ambiri ali ku bank ndiyola kuika kwambiri. Chifukwa nditati tikuse kuti olokuzimachokera anthu ambiri ndi angati ali ku bank sinipeza kuti ndi ambiri ayo. Which is why mobile manager inabwera kuti izathandizire kupanga gap imeneyi. Chifukwa chokuti tikumbukire kunali mabanki ena ankatha kupita kumidzi kuti akapange communicate ndi anthu azikapanga matransaction. Koma zimene zijeso zimakhala ndi zotsamisa zake. Chifukwa chokuti as much as you are trying to bring financial inclusion, chimene atiyang'aneso the transaction cost. Kodi izizi zikuphinja munthu umene tikufuna timuthandizeyi asaleka khala eya. Timaona kuti ndondomekozo nthawi zina zimapezeka kuti zimasintha kapena zimapangidwa abandon implementation njani. So tikayang'ana anthu umene nkolona zachulaso point ya currency integration kuti ndalama tikaziyang'ana zimene zili zambiri zili panja pa system, which already shows you kuti ndalama zili banking system. Now zikakhala zili choncho anthu umene timafuna kuwakolaya ndizovuta kuti takole. Chifukwa chokuti issue ya perception pankhani za misonkho imakhala yovuta kwambiri. Chifukwa chokuti amalawi panopa akamayang'ana msonkho uja samangoyang'ana msonkho okhayi, amayang'ana kuti kodi boma lili kulichitira chani. Chifukwa msonkho uja poupereka timapereka posonkha mu mphika waukulu kuti amaije ikaphikidwa oloka msuzike nakati ndikusapo. Koma ngati nyama ikuphikidwa mukungofera fungo kapena mukumva kuti ena kudya nyama zazikulu zimakhala zovuta kuti anthu akhale compliant ndi taxes. Ndiye zimene zimakhala kuti tikayang'anaso. That's why when you look at the regional perspective zimakhala kuzosiyana pang'ono. So kuti kumene kujabu maona kuti percentage yawo ali bwino, which means ma services akuyenda bwino. Tikayang'ana zinthu zimakhala kuziko bwino kusiyana ndi ifeyo. Ndiye kumene kuja zimakhala kuzophweka. Komanso kumene kuja ndi chifukwa kuti ma economy yawo anthu anavomereza kalekale kuti going digital, which is ndondomeko inaso mene ili mu domestic revenue mobilization strategy 2021-2026. I was hoping kuti Madam Luma akanayichula mene munafunsa kuti kodi zinthu zimene zizi zikuchokera kuti. Chifukwa tikawerenga strategy imene ijayi ndithu ikukambako zinthu zokuti tiyenera kuchita kuti tifike pa msonkho mulingo uja wa 20%. Mulingo umene uja ndofunikira isayo kuti umatha kuthandiza kuthetsa umphawi mdziko. Wanda, kumalawi kuno zioneka ngati nkhani zopeza ndalama zogwiritsa ntchito mndondomeko ya chuma imakhabe ngati ndi vuto. Zambiri zimaoneka kuti zimakhala zochokera kwina amatalira zina kani magrants mati malonzi akapemphe kwa IMF akapemphe kwa African Development ndi kwina. Kupatula misonkho ngati iyi njira zina mwina zimene boma silimagwiritsa ntchito iwe ukamakhala ukusapitako ukakali kuti nkuti ifo apena pakamaoneka kuti angukakamira anthu omwewo apanabe anthu omwewo kwina omwe kuno kuti nkuti. Ndathokoza kuti wafusafusa limenelo. Ine ndakhalanso munthu mmodzi amene ndakhala ndikumaona kuti kumalawi kwathu kuno kumakhala ngati kuti ukakhala kuti uli mukawondola wa misonkho ndiye kuti asetithana nawe, you know, ndiye kuti umakhala kuti ndiwe omwewo amangokusinthirapo kuyimira. Akakupeza ku galimoto ukuku yemwe uja Evis uyu, akapita ukuku walandira ku salary yemwe uja Evis uyu, akakula ukamangokuchosa iwe omwewo mangosiyana pamene ukapeza kuti ayima mu grocery ayima pansewu ayima inonso. Ineyo pali ma ujeniso ujeni nda Melvin anakamba papa kuti kuli ma informal sectors ambiri amene akupanga ndalama zitali komano somehow sitinapange extend misonkho yathu kuti izafikira anthu amene akuchita business zimene zizi. Abwana m'misika mwathumu mmayenda ndalama zitali anthu akugulisa zinthu mmene momwe kuti salowa ndithu m'maujeni. Ntakuuza kuti pena kuona zitsulo zimene zikugulisidwa m'misika zitsulo zomangira steel hardware. Yes, akugulisa zitsulo ndithu zikulu anzathu kaena akugulisa kandi zimatabwa, you know,
kuti uone pasiku the amount of money that they are moving, millions and millions of kwa koma they are outside matax ujeni chifukwa chokuti tinangokhala ngati kuti tinangogwira omwe amene ali mu system. So yes, pamene zili zophweka kuti amene ali mu system kalewo ngosavuta kwa tengera ndalama, tinakamaganiza njira zinaso zokuti anthu ena amene akupanga ma business amene tikuchita kudziwa kuti padakali panopa uku kumakhala ndalama kumasali mu gulu limene amalipira misonkho chifukwa choti timangona ngati ntima business tawamba bwezi tikumaloweranso kumene koko nangoperekapo zitsanzo mwina ziwiri komano zitsanzozo ndi zambiri. So for me we need to do that. Timapereka even zitsanzo za ma city rates mapezeka kuti city mwina tinayichepesa ndeti ungofinya anthu omwewa koma mutati muone nyumba zimene zikumangidwa mukangotuluka mwachitsanzo mwina tife tili ku Blantyre kuno outside city of Blantyre nkuona kuti malire a Blantyre city aja kuti titangoatamula pang'ono kuti kumene kusitingakatolereso misonkho ina anthu ena amene ali kumene koko koma they are not enjoying city services, therefore simungapite kuti mukaumirize kuti alipire misonkho ma city rates and stuff. Zonsezi tizizipereka tiokhulupirira Evis and pamene pa master underline tiokhulupirira kuti ndalama zisizimakasakazika chifukwa vuto lomwe lilipo nthawi zambiri ndokuti timataya ndalama zambiri tikambirane kuti ndalama zigwiritsidwe ntchito motani anthu akudulidwa tizitani nazo. Tipite kwa Innocent Chunga Nkhotakota. Innocent, mawu abwino ukundimva? Elvis ndikukumva nditu iwasere mina mundimva somwe. Hayi mukumveka ndi chibesi chanu takulandirani kukulenje. Mawu abwino tapeleka kale morning nkhani ndi imeneyi lankhani ndi amalayo ku Nkhotakota. Ya zona ndimi zika ziwiri mbomwe la Nkhotakota ndimina zikepo mu nkhani mitu kwambia na msiku lero. Mina koyamba ndikudziwa ni mwafumu kuchokera kuti mbomwe. Zinanga ndine Ahmed Chatuluka ndikuchokera mudzi wa Pangwa Nkhotakota boma panopa. Mwaiva nkhani mwetu kwambia na msiku lero. Mina kuiva bwanje nkhani ili ngwa ine ndikuiva mopweteka kwambiri. Let's say andipanopa kuti munthu kumtumize ndalama ine kuikapo ndalama yochuluka yobwino. Let's say munthu ufuna kutumize 2 million ndipo zikuonesa kuti wene ndalama yolira 67,500 lakini zimene zokumbuka kunalibe. So no kumakhala kudaba kuti zinthu zizi zokumakhala bwanji bwera yawo akuikapo malamulo yawo bwera yawo akuikapo malamulo yawo malamulo amene sikukuta ndizonse kumalazi zokumayenda pa polisi ngati nendi mupoti pambo ochepa zingatheke kuti nisibuda msonko pamene kandata kanga ndikoche lese ndikendera kubanki ndikududwa msonko ina mwake sidikuziwa zoti ku banki meno pangai lese imene nene ndipese ngati ndo yanga ngati pa account yangu amwene palamula boma kwa mwezi wakuti mwene pakone kuzika izi kandi kudziwa lese ndo ndo ndikasenda pa banki of course ndi kuda bakuti ndamanga koma kuti kumbe ndamanga kupezeka koma kuti fona mnake sidikuziwa no nkhani mene ibanje bomwe wana wati ina nkhani ili bomwe wangu wati ndikuziwa ndikuza kwambiri kwa ababa kuti ndizanga zikhala zoima chipalo kole kumutiwa ndizo makolo yanga ndi bamwe ni kumzenda 100,000 nditi khani muta maye mutanda 100,000 kwa ndi zangu bana mala kuti ndikupatseni ndama choli ngikutengera kuti kuchepa sauka ndrama kama nanga ndi pasha huko mimi ndio jenda unajua anga ni Arnold Jabuka ni shop nkarimanshika ni nzenda amene mabanga business ya shop makuza za plastic nganga di mbale na bigili zina zote mina tikutweni ina ndibidi ya ribal ngani maiva wajidule ina ndira bwana ngani nkhani ndi iyo tungatekuona magawo awiri ya gaulo yamba ndizira kuti ndi boma kwa nchira boma kuti nezire ndalama kutela mukusana siyana kuthalizapo misonkho ngati meneyi wano pamene ndolo pakukota padavuta kwambiri pena kuti anthu fe amene ndi oyena kutela sonkho fe sidawizidwe modzaza kuti pali nkhani ngati imeneyi poti kupangodabwa kuti atilula zikhala bwanji sili kudziwa. So ndimaona ngati kuti before kuyamba kudulako panafuna kwetu awareness yodzaza kuti anthu lichilandire bwino nditsirira chitsogolo ina kuti amazimenezi chinoti makampani unoti amene akudula akupindula mboma komano nkhani ya awareness ndikuona kuti sinaende bwino
and ife zingamayende modimo muno kuti zidzipanganso discourage anthu kugwiritsa ntchito njira zamakono kutumizana kumakulandira ndalama chifukwa kuti anthu azaona kuti yodiyo makhangati ochuluka zizipanga discourage anthu kugwiritsa ntchito njira zimene zipotumizira kulandira ndalama kanso kulipira zinthu zosiyanasiyana. So awareness inafunikira kutiyamba kuna zakuza bwanji mu kukhudza kumene kukumetera kuti zili kuti panga kuti ndalama imene kunembeka watha kuipeza kumaiza zimakauti mwako zimene zikusonyeza kuti ukangati ukuchuka kandama kena kumwamba kamene sudayembekezere kamene sudakaganizire ngati kukaizira ndalama kaji ila akhala kuti anatidziwitsa kalepo yamba ndikuti anthu ambiri sizibandaula zikulafanizira yediwa awareness idafuna kwambiri visi kumasowanda muna kukatsiyoni kuti mina nizo mwe kwatsako tathokoza Innocent chifukwa cha kulankhula ndi Malawi kunkhotakota. Tibwerere kwa Mevin tiye tikambe nkhani yokhudza expanding the tax base ku Malawi kuno. Imaoneka kuti expansion yake mmene namfusira wanda muja imangochitika pomwepo si malowera kwina kuyinde taona kuti ayi apita ku nyumba za anthu koma ati imene inalipo kale yodula misonkho kwa malandoli inalipo kale. Nkhani ya tax base ya ku Malawi imayiona bwanji? nkhani ya tax base ya ku Malawi kunoko kapena msonkho wa ku Malawi ndi msonkho uja wokuti umayesera ndithu kukhala omvelera mu anthu osiyanasiyana kapezedwe komano sikuti ndiwokwanira mu zimenezozo uliso ndi zofoka zake zazikulu chifukwa chokuti tikayang'ana ikonomi ya Malawi timavomereza kale kuti 80% ya ikonomi ili ku inform koma of course zayamba kukwerabe pang'ono kodi digital inclusion ija zimamba kukwerabe. Now tikamatambaza anthu mene tikwadwera msonkho ndithu ndi anthu omwewo chifukwa chokuti anthu aja ali kale msisi tikamapanga expand kwenye kuyang'ana malo ena okuti zinthu zikuchitika zoti zimakhala za drama kwambiri ndipereka point yokuti sili popular komano ndifuna ningoyiperekabe chifukwa kuti neyo ngati economy ndikuona mu merit. For example anthu za art anthu amenewa tikamati ma musicians chani amatha kupanga ma businesses zawo koma sikuti timadziwa bwinobwino kuti anthu amalipira misonkho kapena ayi. So mwina so bene papa tikang'anapo chifukwa kuzinjoye kuja kuli ndalama zambiri kwambiri eni kweni dziko likakhala likuvutika limanjolaso kwambiri zikapezeka. So kumene kuti mwene tiyang'anepo chachiwiri mumakwalala wathuwa muli ma business osiyanasiyana ena amatha kutsegula grocery pakhomo ena amatha kupanga chakuti anthu amene wawasobwezi osazolipiraso misonkho tawo chifukwa chokuti zimene ziziso zimapezekaso kuti zimatha kupangaso msika kuja kuti ukhale ooneka chifukwa sichomveka kuti tili ku residential area pomposo pakhaleso paliso chopu kaokala kakugulisa tomato kali mandasi zimene zimafunika zikhale ndi msika wake wabwinobwino. So tikapanga rationalize kumene kuti zitithandiza chinthu chimene anakamba wandaso chofunirira ndi pankhani ya masipereti and chinatisangalatsa dzulo kuti tinaonako kakhamani kuti mwina anthu anayamba kupanga ka compliance koma chimene chichali chinthu chokuti tingathe kuchigwira mpaka kalekale paene kupezeka ndondomeko yomveka bwinobwino yokuti anthuwa tizitha kuonesesa kuti akhale compliant ndi masite rates. Tiyenera kupanga expand ma boundaries amasite athu kuti anthu otoleraja akhale okwanira. Tiyenera kuyikaso anthu otoleraja kuti akhaleso okwanira kuti akamapita kumalo kuja anthu amene wawo azikatha kutolera ndalama zokwanira nkumazibweresa kwa ife kapena kuti azikatha kushosha kuti ndalama ziya zikabwere. Tikamayang'ananso ma issues ena timayang'ana ma issues a property tax sindikuziwa kuti ndi anthu angati mene amalipira msonkho pa minda yawo ku Malawi kunoko komano zinthu zimene zizi zimayenda kukhalaso kuti tizilipira kansonko kena kake chifukwa inuyo pa munda uja mmapita mmakalima mmapanga kuphindu nemukapanga phindu lija paina kukhala kusuka nsonko kena kuti mulipire. So tikapanga zinthu ngati zimene zizi
zimaonesaso kuti zimabweresabe anthu ambiri kuti achitha kuipira ku kansonkho ndikumakozira anthu aja tikumachetetsa kapresha kaja amene kamakhalapo pa anthu. Komano chinthu chachikulu ofisi tikamayang'ana zinthu zimenezi pali ma-technical restrictions zimene zizinde mufune msafune zimakhalapo chifukwa anthu aja tikakhiyaso kwambiri ndi msonkho anthu aja salipira so timayenera kupanga kabalansi kabinzaka yonse. Chabwino tibwerenso kwa iwe kuti tidzatsirize nkhani chakumapetoko ndi usage ya misonkho imeneyi koma tipite ku Zuzu. Bernard Mhone ali pa line. Bernard, wadzuka bwanji m'bale wanga? Elvis ndadzuka bwino kaumeneko. Tadzukanso. Nkhani itu ndi imeneyi, misonkho imene anthu akudulidwa m'mabankimu pa ma transactions. Lankhula ndi anthu ku Zuzu. Chabwino achimwe ndiuziwe. Ine ndine dzina langa Joseph Dasko. Ndimapanga tela ndine wotoka. Nkhani ya misonkho imeneyi ndaiva ndiponso naneso zimanifuza kwambiri. Mwa example ndirapangapo fixed deposit chani ndalama kuchene ku bank. Ndapanga nthawi yo ya level yakuti ifuza ucheni nthawi iyi inakapedza kuti ndami imojeni imakatuluka ndidapanga ya 500,000 ndimendekeza kuti mwina ifuza kutuluka 1.2 million. Pa nthawi imene timakawerengerana kuti mijeni machani machatu inakapedza kuti ndalama ni 800,000 pofunsa kuti aboma nalo nomatani kumadula koso ujeni family ujeni chani misonkho. Ndi zinthu zakutola kumpaka napano nimakhala nkadanda kuti abali bomalo ujeni misonkho ikumati panga kwa captain ujeni chimenecho ndamazo zikumagwirira ntchito sizimatani kuti sizikumaoneka. Ikatenga ndalama communication mu transact kuma area lomani nazonse zikumachitika so chimodzi. Ndine ngati Malawi nenyeso kwa nkhani imene ndinokhuzidwaso kwambiri. Tirudziwa kuti kodi boma misonkho tatu ndama zawo kodi kumapangela nazo chani inde pam. Mene yakufunga morani mene. Ine ngati kumbali ya business naneso zanisokonezo chifukwa chakuti mwalomoti ujeni ndama zimenezo nikweze business yange koma imapezeka kuti business yange kumatani kuti kumatsika ndalama epandi chite nayo so kuchani kwakagula zinthu za ntchito yanga nikadulidwa kumene kuti nibwere kuno mwina pa zimenezo tagwirizana nikasitoma pomuze kuti kunzikauzili chonchi yawo samatha kuvetsa malo mwake zimangopezeka kuti ndama ya ine ikumapezeka kuti ikungomalowa koma kuti ituluke ikumatani kuti ikumachita nditola bwana. Chabwino andathokoza kwambiri. Mezikoma kwambiri. Legeza pamenepo. Tathokoza kwambiri. Bernard, tipite kwa Gresham kumulanje. Gresham, mabwino, wadzuka bwa? Hello Gresham. Hello. Ukundiva Gresham? Ndikumva nindi. Mwadzuka bwanji kumulanje? Kuno chasiziwa kugranda. Kukuzizira kuli mvula chifunga ndi zina zambiri. Ngakhale tikula mtima osavala juzi. Koma nkhani ndi imeneyo lankhani ndi Malawi kumulanje kunkhani za bank level. Inde Malawi mmodzi mulanje. Mwina kuyambirira sizini. Mwina ndine mmodzi ndikhala wa Colombo. Mulanje. Kodi nkhani ni mwini ndimene tikande mapatani kodi. Mwina izodulidwa misonkho kutumiza ndalama ina evidence kadi yanu ku bank. Mukuzimba bwanji. Nero ngani mene ngamba nango ndaba message ngiyela ukukela ku bank. Onke sindikila. Nango lama ndibwe yami ina kutenga kwaja. Uona description ngoba government imese. Ine ibisa ngezi. Kena la nabo zikase kuti bawani maithanda ndiya kwaja. Kulapha message ayi. Ofa mena kuda ndiya kuko. Neni madaba kuti kodi ku bank akhaikuda ndiya kuko. Ole ili wani kwaja ndi kwaja. Ndero ndanga mina makusa ntchito bank. Toseka ndile na enzi kwaja. Ngama zingazi zimene adira. Ndipo ngama za kubanga nanzo ndema. Ndena ili makusa. Ndena kwa social media ndivyo maona kuti alunda amazirazi ndikadala kuboma kana isonko kati. Ndizo zana zeni zoka kuzela kuti kuzwa bwino. Koma kongo bama kuti ubera na message akuti government ilete.
kumadula pamene kalekale zikuzitika nesi kumanda kama ndama zikuzitika changu imene chikuzitika makamaka ndakuti ndi kumene ino sio kumene mwana tunaulandire sipanda ndikuona kuti ndangu kuti ngoba kuti pabula message yati zakudingezi yandibuya ndahamba imene mapanga business yami ngeidi kwaja ningama yambiri kuti akandibule sinaulandire ndona nakanga kuti apa magani ngalina makungira za kuma zaboma kama kuti ndinga pati azinga kai magani yangu kuti pati kapanga songa umene kama kubwa ndama ngauti ngauti mugulizana so kana simu ngami ndikuwa tubangireze zakuti wala kuma kutiyanda kuchita kuzigaya akati zule ndama kuchita kubrosale kakumeda ndisoko akati zule ndama pena pai brosale zule ndama kukhaba ndikulandire boko ndete buno muna kudula ni okuza bwanji mundu wandi watibuli mene ndanenera kuti ngotire sanga ndami ndimachita kusaka alwani kwa jamii ndimachita kwa kuti ndido wani kwa jamii ndiyanga kusagremwa kulo abansi ndiye mwachidule nkani mene iyi ikutiza kwambiri kwa moyo watu ndikuona kuti kuti kuzipukuka ipezeka kuti kugwirira ntchito boka ndama koma zikutenga ndama ziso amazisira ntchito zina ndi zina amapetake tipeza sizo kuti akungobanda ama kumapisa ntchito zizo zina zasakhamu pamene itha Malawi tikungozitirabe kulawira pano kumapita kumadimba kumakamvula mizimbe tibwe tigulitse ndama zomwe zazitigula tikapita uko atigule moyo wathu uli pachipinjo pamwamba moto pansi moto moyo wachizimbe ndinali ndi amoto ndakambira yeah Gresham tathokoza chifukwa cha maganizo azika imeneyo tsiku labwino kumene kumwanje ziko kunani ziko Wanda tiyambe ndi Amevin ati kuti atitsirizire kena kuti bwere kwa iwe bwana Mevin Bwana Mevin mukundimva? Halo, Bwana Mevin mukundimva? Apo ndikukupa. Chabwino. Nkhani timafuna muitsirize ni nkhani yakagwirisira ntchito ka misonkho imene. Mwamva amayi akumulanje ngati munatsatira kudandaula kuti ndalama ziso khanga lipena pakama tibera katidula. Sitizoona kuti phindu lake likupita kuti samatipasa justification sanatifunse. Kagwirisira ntchito ka misonkho ngati imeneyi. Pachitike zolani kuti zioneke kuti zikupindulira miyoyo ya Malawi. Okay, Elvis Boyanka kutusolimena ulo. Tiyenera kukumbukira kuti anthu mene akutolera misonkho ndi anthu mene amapanga implement zofuna za Malawi amapanga draw mphamvu zawo from section 12 ya constitution mene manena kuti mphamvu zimaperekedwa kuti iwo timapanga ta. Now tikamaka za nkhani ya taxation the compliance taxation kuti kuyang'ana kuti seo tikupanga follow ndondomeko zi nkhani yake ndikuti anthu akunyika bwanji it's an issue of perception nena kambira misonkho imene iyi imagwiritsidwa ntchito mu zinthu zambiri kodi tikumbuke kuti ikatoleredwa ikulowa ku consolidated fund ikapita ku consolidated fund kuja imapita ku budget malai ya budget imene anayikidwa kaya pa MDA kaya ndi kuyambira kwa budget yayamba pa April so Malawi aone kuti ndalama zimene zimapita kuno now tikangana kuti specifically zimabwera ntchito bwanji tikangana kuti domestic revenue domestic revenue about 80 to 90% timagwisa ntchito kuzija zoti timalipana masalale kubweza ngongole ndi zinthu zake about 10% or so ndimene timakatenga kaja ndikukayika ku chitukuko so kamene kaka ndimene timatha kumangira zinthu ndizina timapeti ku development part 2 ku budget so kuweka sufuso kuti Malawi aona bwanji kuti msonkho kwapindulira zikhala zovuta zimene zozo chifukwa chokuti panopa ndi imene ili economy yathu ndizita zokuti economy iyi ikudwala chabwino ikudwala jani kuno hello ikudwala jani economy tinashakata chuma nao tinatenga ngongole zosapindula zinthu zambirimbiri zambirimbiri chabwino abanda tathokoza fa chokhala nafe program ya lero ya kulinji pano pa Times tsiku labwino zikomo
wanda titsirize ndinu adandaula ramayi kuti ifeso ndalamazi misonkho yamatidwa koma sitimaziona phindu lake. Kumayi kuno misonkho izizidwa modani imaona kuti masakazidwa ndiyambire ndi pamene popo kumamva ati amayi aja amayankhula kumulanje. It's a typical of a local Malawian akugulisa nsimbe ndikuti azichita provide for our family ndi akuti anapezeka kuti adulidwa 8 kwacha and she's able to account for that 8 kwacha. She's actually remembering kuti idadulidwa pa 1 March. That's how akusatira specific. How specific she is ndi mmene amapangira business yawo. Unfortunately zimene zizitika mapanga makhalano casualties ngati mene alili amayiwa. Chimene chingapasa Malawi kulimbika mtima kuti ansonkho oditengani pamene akuona kuti msonkho jadi ukubwerera kuzatumikira kaya mkuzera muzipatala kaya mkuzera misewu kaya mkuzera ma services amene boma limapereka mwapasa anthu aja mwachilungamo. Chimene chimapweteka nkhani ya misonkho ndi pamene tikumva kuti kumakhala phwando anthu akuba ndalama ma department ma ministries ma agencies angoma anthu amadziwa kuti ndi misonkho yawo ija. That's why ine ndimanena kuti pamene tikukonjezera kumatolera misonkho chonde tenditsekeso mmene mapanga liki. My expenditures osamveka bwino amene amalawi ambiri amakhulupirira kuti ndikusakaza ndalama tikanatseka mmene mujamu so that kuti kamatolera revenue izikasungika ngugwira ntchito kwa amene akhalapo ndi mwayi kupita m'mayiko mwina. Elvis anthu amapereka msonkho akusekerera chifukwa amatha kuona msonkho uja ukuatumikira. Ena feta pachitapo mwayi kukhalako m'mayiko anzathu zaka zambiri ine nakhalapo kwina kwache. Elvis kuona mmene ndimakhalira kuchipatala service akazanga ndamene anali a patient ine nali guardian wawo ndimakhala ngati ndili ku hotelo. Mozafuna kutuluka kwa msisi bwana kundipasa malo ogona ndimachita menyu ikabwera yakazanga ndineyo papanga tiki mudya chani mutani makhofi ali apa chani nkumaona kuti ndene kodi yanga yansonkho nthawi imene unali waukulu kwambiri amati BR kwa anthu amene afika kumene amakudwa kwambiri ukakhano amba kulipira ano amamba mauchepesa umakhala ngati wakhulupirika mu system. Ninkakhutizidwa kuti yes I think akundidula nsonkho ochuluka koma look at what the tax is able to do to me. So until we achieve that satisfaction to a taxpayer pazakhalabe kukayikirana pakati pa odula nsonkho ndi odulidwa nsonkho kuti I think nsonkho yathu sikutumikira bwino. Ndilekeze pamenepo. Tithokoza wanda fyo kana fe program ya lero ya kulinji. Tithokoze sonose facho tsatira program yepa wireless komanso kuitsatira pa 360 pa times 360 pa Facebook. Ine ndi Elvis Sowahowa program ikufika ni Sirolemba sabara la mawa. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji wakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu goju yena maji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga hata zile dio kuguri jani kulinji tikudalira ino